Putri Bang Jago, ampun Bang Jago. Ada juga nih. Aduh. Wah, ini mah. Ampun Bang Jago. Jangan ya. Ya, udah ya. Ya. Dia lagi ngopel. Nih gua kasih obat dah biar mujarab. Ini mau pas waras tuh kagak mungkin kagak. Tadi mikul ya. Lah iya, lu nggak mau mikul kan? Kagak. Nih gua kasih obat biar mujarab. Lu mana? Rokok gua, rokok gua mana? Ah, buset deh. Lu masa kamu? Oh iya, kan di pos gua udah ada Wibi, Wibi. Biar jelek-jelek juga pos gua mah. Ada Wibinya. Ya, nyalain dulu. Kemarin nge-connect. Lah, mana ini? Buset, kan belum nyambung-nyambung, katanya si montok. Namanya ini kalau ada, bukan udah. Gua dibohongin apa gimana ya? Buseng, pantesan aja karena mama jaringannya ini. WB ora, modemnya juga ora, bujuk buset. Aduh, ini mah kudu nyari si jeding tahu kagak ya? Cara ngoprek-ngopreknya, gua agak ngerti lagi. Dari di mana ya? Aduh, ini mah kudu nanya anak gua ini mah. Tengah hari bentet, enak banget makan ceri. Mana ini manis? Asem. Cerinya asem-asem. Baru manis. Wah, gua nelfon anak gua aja lah. Kali dia ketemu sama si jeding. Gua suruh dandanin. Oi, belum nyambung. Tuh, siapa sih nelfon tengah hari bentet? Ya elah, Mbak. Ada apaan, Mbak? Nelfon-nelfon. Halo. Ngapa, Mbak? Lu di mana, Tong? Tongin Bapak dulu. Ini ke pos bentaran, ntar ya. Bawa si jeding. Lu masih jeding kagak itu? Kagak, si jeding mah nggak tahu. Saya jarang main sama dia. Bocah kagak sekolah ditemenin. Gua kata kali lu sama dia. Coba lu cariin ya. Bilangin, suruh Babak ke pos gitu. Mau benerin ituan. Apa namanya tuh? Wifi ya. Ya udah ntar aja cariin. Tapi bagi duit ya. Buset, pakai minta duit lagi. Ya, kagak mau bagi duit mah, kagak ya cariin. Ntar tenang aja, udah kalau udah si jeding udah ada ya. Udah, yuk, Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ki-aki reseh banget. Ding, lu di mana, Ding? Kagak punya HP emang ribet. Orang ide pisan sama HP. Aduh, gua lupa lagi disuruh apa nama bapak gua. Coba gua samperin dulu dah pos dah. Aduh. Aduh, panas banget lagi. Ngapain lu aki-aki? Nah, gua kagetin dulu nih bapak gua. Oke, Keki, sorry ya. Lama banget ini bocah. Siang ngari begini. Aduh cinta, ini harus ku telan, manis mahitnya jiwa. Assalamualaikum, Be. Masya Allah, lu bisa di atas di mana jalannya lu? Ngopi lah. Ujuk buset, main HP mulu TikTok. Ujuk buset, ngapain lu di atas? Turun, turun, turun. Turun buruan. Iya, Mbak, turun iya nih. Lah bocah, kena naik. Baper ya. Jarang siapa lu begitu? Baper. Shit. Apa yang gue suruh dari tadi? Iya. Pakai yang ada rambutan, gara rambutan lo, teh babal lo, teh babal. Saya mah iseng mau ngantin babe. Ngomong ngoncong amat lu, ngomong gua. Ya, maaf, maaf. Di mana jeding? Mana sih belum lihat. Lah, tadi pernah gue suruh lu cari. Belum nyari ayah. Lu mau main lu di empang ono no gue tahu. Tahu babe. Main soang lu gue tahu, karena nyari lu. Zaman soangnya acun. Sekarang main TikTok, Pak. Main soang. TikTok, gak punya kota aja lu. Masih zaman main soang. Kota aja dari gua lu. Gila, namanya sama anak. Sama anak. Mana jadinya? Gak tahu saya, dia bakal kagak megang HP, Mbak. Ya kan berarti lu belum nyari kalau begitu. Dia kagak megang HP, susah dihubunginya. Biasanya lo bocahnya ada di sono di empang lo, coba lu cari di empang lo. Ntar bagi duit tapi. Ya atau gua kota. Duit kota. Oh, begitu aja. Ya. Iya, Bang, bakal jajan aja. Saya syuting sono buruan, jangan lama. Aku gelap sore. Lambat aja. Nah, tuh dia tuh orangnya tuh. Bocah tumben-tumbenan itu ngerapin punan. Nah, Deng. Buset, lagi rajin benerin dulu ngerapin punan. Buset. Buset. Apa? Lu lagi rajin banget ini, Ding. Beresin punan. Diupain berapa lu? Buset. Iyalah rajin gua. Oh iya, lu dicariin BG sama bapak gua. Bapak lu? Ngapain? Siapa tahu lu dikasih duit ya kan? Gampang dah kalau duit mah. Gimana bapak lu? Udah buruan sono di pos. Oh, di pos. Dan ntar gua ke situ. Tapi Ding, ini ngomong-ngomong punya siapa lu? Ngapain? Lu banyak banget. Gua kagak tahu nih punya siapa gua rapin. Gua rapin aja dah. Dah. Gua ke bapak lu dulu dah. Di pos ya. Nih. Dah, ya. Ding yang udah suruh jaga sekolah. Nah, tolol. Lompat. Gua pengen lompatin juga kayaknya seru. Ngapain sih si Bang Nur lo? Ribet banget, anak sama baba sama aja ribetnya nih. Apa Bang? Apa? Lu kok dari mana? Gua dari mancing biasa. Lu minta tolong. Apaan? Benerin wifi gua. Kagak ada namanya sama jaringannya. Waduh, wifi di mana? Lah buset, dia kata jelek butut begini juga. Pos gua mah ada. Wifi-nya ada. Apa Bang wifi-nya? Kagak tahu, kagak ada jaringannya, kagak ada iniannya. Coba lu cek dong. Udah. Gua kan ke sekolah ini. Ya, lalu gua tahu lu pinter. Ganteng-ganteng blon tapi. Buset dah si Bang Nur, gua suruh benerin wifi ini. Gua kan nggak sekolah, mana gua hidup. Kabel-kabel. Hidungnya di situ bau. Sini. Buset dah. Ini kabelnya. Buset gosong begini, pantesan kagak bisa. Ya lah. Pantesan kagak bisa. Kagak dicolok. Si gede bang bego dia mah. Sama kayak anaknya. Awas. Banur. Banur. Hei. Udah gue colok no. Coba cek situ. Coba cek itu wifi-nya. Bisa kagak? Iya, passwordnya bagi dong. Buat ntar malam nih temen gua kali habis nonton dangdut gua mah biasa nyari wifi. Passwordnya ke depan. Hah? Passwordnya ke depan kayaknya dah. Ke depan. Iya. Mana? Orang wifi kagak dicolok. Pakai dibilang dicolok, gua kerjain lu. Mana? Emang lu punya HP? Buset, Bang. Punya HP sekarang gua mah ini. Udah dapet malam dari Ciki. Buset, hebat juga lu. Udah passwordnya apa dah? Buruan dah. Itu sih kata orangnya mah di depan. Ini gua udah ke depan. Gua tanya lagi nih, gua WA dulu. Ini sih kalau kata orangnya mah tadi dibilang kan ke depan, tapi nggak bisa. Coba lu ke atas. Passwordnya lu coba. Ke atas? Iya. Ke atas? Iya, ke atas. Coba itu ke atas tuh namanya. Gua mau dibohongin. Orang sini aja nggak ada namanya, gua mau dikerjain. Gua kerjain balik lu. Sialan. Ke atas? Mana sih ke atas? Yalah, buset. Mana passwordnya ini? Tadi suruh ke depan, sekarang ke atas. Kagak ada, oi. Udah belum? Kagak ada, mana? Ke atas. Coba lu kemari lagi dah. Aduh bener sih. Jangan gardu emang. Ribet pelit, medit lu. Mana? Mana? Duh, gua ke atas kagak ada, ke depan kagak ada, ke atas kagak ada. Ini orangnya. Apaan? Bilang katanya sama gua. Ganti lagi. Gua nih udah pengen habis baterai gua ini ya. Ini orangnya bilang ganti lagi passwordnya. Apaan? Dirokok dulu dong. Gitu. Dirokok dulu dong. Iya, kata orangnya mesti begitu tadi tuh dibilangnya ganti lagi passwordnya. Ya elah, mau duit gua tinggal ini doang lagi. Berapa sih? Lah, orang beli rokok dulu dong sih pakai berapa lagi? Ah, gua beli dulu dah. Mau bocah tolol, bocah agak sekolah, gua kerjain, mampus lu. Biar jerasa. Orang tuh mau dikerjain, WP kagak dicolok, dicolok. Makan tuh enak-enak. Udah beli rokok nih. Kalau kagak pasti kagak bisa juga deh. Mau pelit nih si gardu. Lama banget lagi ya. Ujian loh. Gua udah beli rokok nih. Ya. Tapi passwordnya kok kagak bisa ya? Lah, iya beneran tuh. Lah itu kan passwordnya. Kagak bisa ini. Beli obat tuh. Weh. Wah. Kebiasaan di si gardu nih, gua dikerjain. Gua tungguin di pamilis lu.